Faatalofa atu Atamua lau Samoa Entertainment TV mai Apia i le faaiuga o lenei vaiaso ae usi mai le faafofoga. Ua fautuaina ai nei e le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina tagata lautele e taga'i i le toe faia o le isi tui puipui o le Koviti-19 e tali atu ai i le osofaiga lona lima po o le isi laasaga lea o le siama o le Koviti-19 ua aafia ai tagata i Niu Sila ma le United States o Amerika. O le faaaliga mai le Ofisa o le Soifua Maloloina, talu o lo o i ai vaalele mai Niu Sila ma tagata o lo o malaga mai Amerika i le tatou atunuu. Ae o le puipuiga lava o le soifua maloloina ia faia pea talifofoga po o mask ma aua le tapunipunia, fufulu lima. Afai na tui oe i le 2021 ma le 2022, lona uiga ua amata foi ona vaivai le malosi o nā tui. Ma fautuaina ai e toe fai tui Koviti mo le puipuiga. Ae o lo o fautuaina malosi lava i latou o lo o faigaluega i nofoaga e ono pisi muamua i ai le siama, aemaise o tagata ua silia i le 60 tausaga le matutua, o tinā maitaga ma isi aafiaga o le soifua e pei o le suka, o le maifatu, po o aafiaga o le māmā. O auga e aofia ai le vevela, o le ulu ma tino tigā, mafatua ma le tale, po o le le fia tausami aemaise o tamaiti. O nisi tagata e leai ni auga ae ua i ai le siama o le Koviti-19 e mafai lava ona o latou faapisi atu i isi. Fautuaina le atunuu e o atu ma pepa tui o le Koviti i le fale pito i uta lava o le lotoa o le falemai i Motootua, sagai ma le Seven Rene ma faaauau ai pea ona faia puipuiga masani o le Koviti-19. Ua fautuaina ai nei le alii Samoa lea na molia ma tuuaia o ia na fasia se tama palagi na taofia ai le falemai ona manuaga i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Peitai na finauina i le vaiaso nei ma maua le faaiuga ananafi e pei ona taua i le tatou sooupu. Ua tolopo le vaega muamua o le mataupu a le atalii lea i tuuaiga o lona faia o ni gaoioiga faasolitulafono po o sexual assaults. Ua faia le faaiuga i isi foi faasea mai ni tamaitai se toaono na latou ta'u i leoleo, le atalii lava lea i le tagotago atu iā latou faasolitulafono. Ma ua fautuaina e teu lana amio i totonu o le ono masina, aua le toe avetaavale ona i totonu o le ono masina, ma e leai se faasalaga o moliaga o lo o taua i luga i lea alii. O se taunuuga fiafia peitai o taua le sooupu e le tasi pe lua pe tolu atalii Samoa faigaluega faavaitaimi ua molia i amioga paaa ua tele ma o lo o tupu pea. Saunoa le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa i le feiloaiga ma Tusitala i le vaiaso nei. Na fesiligia ai sona finagalo i mataupu o lo o taua ai faipule o lana faigamalo. Peitai o saunoa le Afioga Fiame e i ai lava le ala o mea e faatino ai se gaoioiga, ae o lo o i ai lona popolega i faasalalauga faalauaitele, talu o le a faia ai ni faamasinoga ma sopolia ai auala e tatau ona faatino ai mataupu. Ua tau ai le na maliu, e le gata iā Tuau, ae o le faipule na maliu ua tuuaia ai foi. Peitai o saunoa Fiame o suesuega faaleoleo o le ave o le mataupu i le faamasinoga, o i ina e iloa ai pe faamaonia molimau. Lou a taua, po o fea auala e fai ai, o lo o i ai lava ala o mea. Pei la lea ua taua ia le aafia o nisi o le aufaigaluega a leoleo ona o suesuega sa fai. Po o fea lava e i ai le taunuuga, ma e ou te vaai lava ma le o lou popole foi lea i faasalalauga e fai i luga o foi lea o Facebook, o social media. E pei e foliga mai o le a avea ia le lena ala o fesootaiga, pei o le a fai ai ni faamasinoga ma sopolia ai auala e tatau ona faagasolo ai mataupu nei. Ou te popole i le itu foi lea e moni lea tatou talanoa i si tama lea na maliu, ae o lea o lo o soifua ona matua ma ona aiga foi lea i aafiaga o lagona. Saunoa foi le Palemia, e tauave lava e le tagata o ooooga o ana gaoioiga na fai po o ai lava. Ua faavae foi le aufaigaluega ma le saolotoga ua tatala atu e fai ai faamatalaga, ma e le o iloa foi pe moni na faamatalaga. Ma e i ai lava foi lou manatu, o tatou uma a, e tauave lava e le tagata ia ia ooooga o ana gaoioiga e fai. E le, you have to take responsibility for your actions. O Minisita, o leoleo, o ai lava. Lea e tapena alo o mea e, foi lea e faagasolo ai ia mataupu faapena. E se foi le ese le lou vaai ma le faanoanoa i le foi le i le upuia o se vaega o le Malo, aemaise o leoleo. O le isi itutino lea, foi le e le tau o le malu o le Malo, e i ai le faamoemoega o le atunuu o le vaega lea e puipuia o tatou tagata. Ae a faapea e osofaia o ai lava, ia, e faigata tele. Ou te le o faapea atu foi e i ai se atoatoa, so o se auaunaga lava e i ai ona ina ma ona faaletonu. Ma e le o se mea fou foi i le faagasologa mai o le tatou foi faigamalo. Ia, ma foi lea ou te vaai foi au ia i le aufaigaluega. E ao foi ona i ai se puipuiga mo le aufaigaluega ia, aemaise i le saolotoga lea ua tatala atu nei foi lea e fai ai ia faamatalaga. Tatou te le iloa foi pe faamaonia na faamatalaga pe leai. Ae o le ave o mau i le faamasinoga e iloa ai se faaiuga o le mataupu lea ia Tuau. I le mataupu lava lea na fesiligia ai foi le Afioga i le Palemia, ua faamalolo ai leoleo i le faiga o le suesuega lenei. Saunoa Fiame, e le o iloa po o se faatonuga faa-Minisita na ave i leoleo e fai le suesuega, ae manatu le Palemia e le o se mea na tupu atu i totonu o le Malo. Ou te le iloa po o se faatonuga faa-Minisita, aua e le o se mea na faapea ua tupu atu i totonu o le Malo e fai se faatonuga. E le mafai foi la ona ou tautala au i ai aua ou te le iloa ia lena tulaga. Ia, ma faamatalaga foi a tagata ua fai. I le ma le isi, e i ai foi le itu i le leoleo ia. Leoleo, e tatau foi ona malamalama leoleo ia, o so o se tagata faigaluega a le Malo i ona foi matafaioi ma ona ma ana ala e galue ai. Pe sa le tatau ona ia malamalama a faapea e le o se tulaga aloaia, ia, po o fea la le mea e tumu ai. Peitai, i le matau a tatou atamua, o le mataupu lea ua oo atu i totonu o le Malo, ona aiai ma aafia ai Minisita o le Kapeneta ae o faipule o le Palemene. Peitai, saunoa le Taitai o le Malo e le mafai ona talanoa i ai, aua e le o i ai sona silafia. O leoleo foi latou sa tatau ona silafia lona ia foi tulaga faaleoleo pe afai e le o se mataupu aloaia. O le suesuega lea na faatino e leoleo ua faamalolo, pei ona taua i le tatou paaga, o le a mapuna ane ai ma isi palupaluga mai totonu o le Matagaluega faatatau i suesuega lava lenei o le maliu o Ituau i molimau a Samuelu o lo o vevesi ai nei pe aisea na folafola folafola ai e le pulega a leoleo ua maua le tagata masalomia toe moloaua ma latou faia ai le faaiuga na toalia mai ai le mataupu i tausaga ua tuanai. A o aga atu le atunuu i le faaiuina o galuega o lenei tausaga, a ua amatamea ai nei foi le kamupani telefoni o le Digicel e mua'i momoli mai le agaga o le Kerisimasi i loto ma finagalo o le atunuu, e ala mai se tasi o latou faalauiloa fou o faaulutala. So se tasi lava e mafai ona avea ma Santa, anyone can be a Santa. O le agaga o le faalauiloa lenei a le Digicel na o latou tuufaatasia ai se ata puupuu e aofia ai atunuu eseese o lo o latou faaaogaina le auaunaga a le kamupani, e aofia ai Samoa, Fiti, Nauru, Papua New Guinea ma Toelau. Ma na vaaia i le ata le sootaga lelei o le autū o lenei faalauiloa ma lona faatinoina e ala i le tufa atu o meaalofa i le vaitaimi lenei a o tatou tulata ai i le Kerisimasi. Ma e tufa lava so o se tasi, ae le na o tagata o lou atunuu. I le maea ane ai ona faalauiloa lenei faamanuiaga na tatala ai lava ma se tasi o latou fale oloa fou i lalo o le Plaza mo nisi o auaunaga lautele e ala i telefoni faatau atu faapea telefoni e fia faaleleia. Molimauina le faatumulia ma le sagisagi fiafia o le mamalu o le atunuu na molimauina lea faamoemoe ma faaiu ai se koneseti puupuu Ia, ma taualuga i se tufatufaga meaalofa mo le paia ma le mamalu o le atunuu na auai i lea aso. Ma le Faamasinoga, e toatolu ni alii talavou na tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le amataga o le vaiaso e tali o latou moliaga i lo latou faamalosia lea o se tamaitai 27 tausaga le matua i le masina na tea nei. I se ripoti a le Leitio Polenisia e faapea o i latou nei, e i le va o le 18 tausaga agai i le 24 tausaga le matutua, na tulai i luma lana Afioga i le Faamasino Fepuleai Emperor Roma, ma e le i tuuina mai sa latou tali e tusa ma moliaga a le itu a leoleo. E ina ua fesiligia e Fepuleai i latou nei o lo o molia pe mananao e saili sa latou loia, ona o nei moliaga o lo o tuuaia ai i latou e ono nofo sala i le falepuipui i le olaga atoa pe a faamaonia. Peitai, na faateia lana Afioga i le Faamasino i le tulai atu o se taulealea ma faapea atu, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua foliga mai ua sese se taulealea i le fonotaga a le Palemene. Peitai na vave ona toe saunoa atu i ai lana Afioga i le Faamasino, o le Fofoga Fetalai o lo o i le fale o le Palemene, ae o le Faamasinoga le fale lea o lo o ia tulai ai, ma e le lokaina ia e le Fofoga Fetalai, ae loka ia e le Faamasinoga. Ma na faatonuina ai foi e le Afioga i le Faamasino Sili le alii, afai ae toe agai atu i le Faamasinoga, ia iloa le mea o lo o agai atu i ai, ma ia iloa faaaloalo. I faamaumauga a le Itu a Leoleo o i latou nei ua molia e i le 18 agai le 24 tausaga le matutua, ae 27 tausaga o se tamaitai na aafia, ma na taofia mai ai i latou nei i le masina talu ai, ina ua sulufai atu i ai le na aafia ma lona aiga i le Ofisa o Leoleo. Ua tuuina atu ai nei le avanoa i le Faamasinoga e saili ai sa latou loia, ma faatonuina ai e le Faamasinoga e tatau lea ona oo atu i le aso 20 o le masina nei, e toe valaau ai le latou mataupu, ua maua se loia e tulai mo i latou. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, faasoifua ia.